Pernahkah kamu bertanya, kenapa saat batuk muncul lendir? Ternyata, itu adalah tanda bahwa tubuhmu sedang bekerja keras melawan gangguan dari luar. Batuk berdahak memang sangat tidak nyamai, dada terasa sesak, dan napas pun mulai terasa berat karena tumpukan lendir yang menyumbat jalan napas kita. Lendir ini diproduksi oleh paru-paru dan tenggorokan. Tugas utamanya adalah menangkap kuman, debu, dan polusi agar tidak masuk lebih dalam ke sistem pernapasan. Meskipun terasa mengganggu, lendir adalah garda terdepan pertahanan tubuh. Namun, jika sesak napas mulai tak tertahankan, jangan dianggap remeh dan segera cari bantuan. Butuh bantuan oksigen saja? Oksigen Peduli menyediakan layanan pinjam tabung oksigen gratis untuk wilayah Cilacap. Hubungi kami sekarang. Kesehatan Anda prioritas kami.